الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: مطلب العارفين من الله تعالى الصدق في العبودية والقيام بحقوق الربوبية. Bermula maksud atau tujuan atau cita-cita yang dimiliki oleh orang yang hatinya pinandu lawan Allah. Hati orang yang pinandu lawan Allah itu keinginannya, cita-citanya, as-sidqu fil ubudiyah, membujurakan diri menjadi hamba, membujurakan diri jadi bujur-bujur hamba. Wal qiyamu bihuquqir rububiyah, dan melaksanakan kewajiban-kewajiban yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu matannya, itu matannya. Matlabul arifina minallahi ta'ala a'la. Bermula cita-cita orang yang sudah pinandu bujur hatinya lawan Allah, a'la min matlabi ghairihim. Itu paling peningginya cita-cita daripada cita-cita yang lain dari orang yang pinandu. Orang pinandu lawan urang lain nang kada pinandu balum, maka cita-cita nang pinandu ini a'la, paling tinggi cita-cita, paling hebat cita-cita, paling mulia cita-cita. Sawa'un kana abidan au zahidan au aliman. Sama ada orang itu ahli ibadat, sama ada orang itu ahli ibadat. Urang ahli ibadat itu nang diuntingnya fadilat ibadat. Itu dulu. Cita-cita urang ahli ibadat itu adalah fadilat ibadat. Maunting fadilat ibadat itu rendah dibanding cita-citanya orang arif billah. Au zahidan, atau orang yang membenci dengan ini dunia. Cita-citanya orang yang muar, kada katuju, kada mencintai lawan dunia, cita-citanya itu ialah sampai muar itu berikit, ikas muar itu aja, kada tahu di Tuhan lalu. Bila inya kawa memuari dunia, kawa memuari akhirat, parasa inya berhasil. Ikas muar lawan dunia, ikas muar bahkan lawan akhirat. Artinya kada handak dunia, kada handak akhirat. Kawa kada handak akhirat, kawa kada handak dunia, maka itu masih rendah. Au aliman, atau cita-cita orang yang alim itu ingin orang lain ini alim jua, mintu aja secara umum. Nah, salahlah cita-cita ahli ibadat? Kada salah jua. Salahlah cita-cita ahli zuhud? Kada salah jua. Salahlah cita-cita orang alim maalimakan orang? Kada salah jua. Tapi di antara cita-cita yang paling tinggi adalah membujurakan diri jadi hamba. Membujurakan diri jadi hamba. Apa artinya? Li'anna matlabahum innama huwa as-sidqu fil ubudiyah. Sesungguhnya keinginan orang arif yang menjadi wali pinandu lawan Allah hanya sanya lebih kada as-sidqu fil ubudiyah, membujurakan diri menjadi hamba. Hamba itu pertama kada kawa beapa-apa, kedua kada beisi apa-apa. Itu hamba. Ujar urang kampungan kada iskaya. Ya, kada iskaya. Kawa marasaakan pertama kada bisi napa-napa. Kawa itu cita-cita pertama urang nang pinandu lawan Tuhan. Karena bilanya merasa beisi, kada pinandu lagi lawan Tuhan. Merasa beisi. Apabila masih merasa beisi, balum pinandu lagi nang ngaran apapun ampun Tuhan. Sebuting. Nang kedua, mun masih merasa seakan-akan kawa beapa-apa, balum pinandu lagi, nang kuasa beapa-apa tu urang. Jadi hasilnya apa? Nang sugih Allah, nang berbuat baik Allah. Dua macam itu cirinya bujur adalah si hamba kada merasa sugih dan kada merasa berbuat baik. Bila kawa kada merasa berbuat baik, kada merasa sugih, maka benarlah orang itu menjadi hambanya Allah. Cirinya orang yang kada merasa sugih, bilanya banda nang di tangannya hilang, kada sedih. Ciri, nah itu ja patokan kita urang awam. Jadi kada kawa maukur dengan ukuran apa-apa, nang sederhana aja. Bilanya hilang nang di tangan atau nang kita ingkuti, sedih, berarti bisa jadi taakui. Itu aja sudah. Nah, jadi membujurakan hati, jangan sedih gara-gara banda hilang. Maka membujurakan itulah cita-citanya orang arif billah. Dua, apabila kita sudah bujur nang berbuat baik itu Allah, cirinya dipuji kada taambung. Nah, itu ciri. Ciri dipuji kada taambung, dihina kada tersinggung. Selesai masalah. Ya kan? Jadi apabila sedih dan penyinggungan, balum bujur pinandu. Selesai. Itu ja malihatnya lagi. Jadi mun masih sedih, sakit hati, sakit hatiku jar, sakit hatiku. Napa? Sandal gapit hilang. Nah, itu berarti napa ta? Masih kada pinandu. Mun sidin nang meminjami, sidin nang maambil, kenapa jadi dimasalahakan? Kita dipinjami motor atau mobil 10 hari, membulikakan atau diambil urang, terima kah? Itu pinandu ngarannya. Amun, ai, kenapa jadi diambil? Ai, tempeleng nih. Urang minjami, berarti maambil nang ampunnya, sawat manempeleng lawan nang maambil, berarti kada pinandu, itu gila. Heng. Nang manabas rumput urang. Ha? Nang merapiakan rumput urang. Ya kalo? Lalu imbah sorang dipuji, timbul gonol hidung pada bibir. Sombong nih, itu kada pinandu lawan gilaan. Kenapa jadi gila? Nang menggawi urang, kenapa sorang nang minta dipuji? Hah? Orang yang ingin dipuji berarti biasanya bila dihina itu biasa sudah. Jadi patokan kada handak pujian, patokannya tuh nah, urang tuh jar kada handak pujian, cirinya bila dihina kada tersinggung, berarti kada handak urang tuh pujian. Bila urang tuh dihina tersinggung, berarti handak apa? Handak dipuji. Jakanya kada handak dipuji, dihina tuh biasa aja. Karena inya handak dipuji, lalu ada nang menghina, lalu sangkal. Aturannya dipujinya, kenapa dihina? Aturannya diambung, kenapa dihantak? Karena inya merasa handak dipuji, lalu dihina urang, tersinggung. Karena merasa handak diambung, lalu dihantak urang, lalu tersinggung. Tersinggung tuh ciri handak minta dipuji. Nah, jadi urang kada pinandu lawan Tuhan nih, penyedihan lawan selesai tadi. Akhlak ujar pengulu tadi, akhlakul karimah. Jur, bujur. Jar sidin tadi kawin lawan urang sugih, lawan urang pintar, sakalinya masuk penjara. Pintar lawan sugih ja, tapi rancak ke penjara. Hakun kawin lawan urang miskin, nang polos, rancak ke masigit. Polos pengantin kasian. Hah? Aku tadi melihat polosnya. Oh, ikam polos banget. Hah? Ini mun bebini ini jujur banget nih urang. Insya Allah. Insya Allah. Insya Allah. Nah. Hah? Iwak lah. Nah, iwak. Ini anu aja, jakanya tuh ganti bahasa Indonesia aja sudah. Pengganti, ya lah. Nah, uang pengganti. Kira-kira sama aja lah, ya lah. Iwak. Iwak. Sighat taklid. Oh, ya. Kayak membaca Sumpah Pemuda. Nah, jadi, oh, itulah sekalinya urang wali itu kenapa hatinya tuh himung terus, cucuk ai. Cucuk aja, cucuk. Ih, sekalinya mereka telah menjadi seorang hamba, kada beisi apa-apa, lawan kada kawa beapa-apa, dasar bujur. Kulihat tadi ngaran pangantin, tawakan urang apa, apa jua aja, santai aja, kada kesusupanan, anu tuh urang polos. Urang kada handak minta dipuji tu, waktu ditawakan urang kada apa-apa, bacanya terus jarinya, yang penting kawa. Wah. Bapa besupan-supan pangantin lah. Penting nyaman pangantin ai. Artinya as-sidqu fil ubudiyah wa huwa iltizamu adabiha wa takhalluqu bi akhlaqiha. Manuguli, kada mamisahi lagi lawan adab-adab seorang hamba. Seorang hamba jangan sampai kada sadar diri. Kita umpamakan budak. Budak itu munnya tahu diri, baadab. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makan sama budak, budak beduduk di bawah. Inya handak tahu diri pang. Namun Rasulullah bilang, "Ana abdun." Aku pun budaknya Allah. Yuk kita makan sama-sama. Yuk kita ngumpul sama-sama. Padahal budak tahu diri, ini Rasulullah, aku budak. Inya beundur ke bawah, merendahkan diri. Tapi Rasulullah lebih mahantak diri dari budak ini sendiri. Ana abdun. Dudukan kita sama-sama. Nah, ini nih. Hah? Ngaran budak, adabnya marandah. Marandah lah, artinya tawadhu. Berendah aja. Model pina membungul aja. Nah. Model merendah tuh pang. Nah, itu tuh adabnya urang jadi hamba. Hah? Satu. Wa takhalluqu bi akhlaqiha. Dan selalu mengamalkan akhlak, akhlak perbudakan. Perbudakan kepada Allah. Ngaran budak akhlaknya kaya apa? Marandah diri dan rajinan. Minta kalau nih, itu umum dah. Marandah diri dan rajinan. Betetapas iya, mencibuk banyu iya. Kaguring kada kekaruan, kada usah nang budak, kita kada suah melihat pembantu. Ya lah, pembantu tu kesian, marandah banar. Hati-hati orang sugih, jangan sampai menghina sama pembantu. Orang tawadhu, wah, dihina, dia punya hebat sifat tawadhu. Kita punya sifat takabur, oh, dia mulia pada kita. Makan kesian di bawah. peduli pada apa, tuan rumah, ya adabnya. Harusnya kita melihat, ya Allah, beginikah adabnya orang menjadi hamba.